rapport with the woman. Na the woman come say, okay, money wey she just take carry am come, only that one make she just give am the transportation. Na I say, okay, good, we come rapport. Instead of Vera to find work, make she just take compensate am for that transportation. Na Vera face Germany. Small time, na the woman come call me. He say he no dey hear of Vera, and Vera dey threaten her. Say if she draw am that 200 euro every month, she go put am for prison. Na I come call Vera. Vera, eru we tell me we. He say if he draw am again, I want more. And I say, Vera, no be so. If you know say you no wan give her the 200 euro, you leave that woman. The woman don already dey go through a lot. He last born don kpai for water. Abeg, no put am for prison. You leave am, just leave am. If you no wan give her money, that one na your own. Just leave am. So one day Stella come call me. As Stella call me, she say, nah, nah. Ya gbeli ye Vera, ye Vera o. I no wan use English, Benin take talk this one. Your way, ya gbeli ye Vera, ye Vera o. Say Vera marry him any. Say you wan kpai Vera children for your eye. Na you tell am say, madam, on one condition. Even though you kpai Vera children, everything, Vera will not feel it o. Na the woman say, eh? He think say na woman. I tell am say, madam, he say because Vera no dey give am money, na him children he face. Na I tell am say, do you know that since wey Vera enter abroad so, Vera never call his children, na the woman take shock o. I tell am say, Vera never send 50 euro to his children. The woman say, whether na true I dey talk. I tell am say, madam, you look me like who dey lie. Vera never send 50 naira. I tell am say, abeg, you see palm kernel wey all those children take dey drink garri for there. Let am enter all those children body. Go face who carry you, who you with am get business. You see all those children, leave them for waste. The woman come even dey find as he want to send 50 euro go give Vera children. When the woman come really hear from the horse's mouth, come see say very care. He carry Benjamin put for house, he no dey mind children. The woman come even dey find where he wan send 50, urgent 50 euro go give Vera children. Na there, na the woman take face Vera. He say Vera go work, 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 work. He go hiotono gberi. He say Vera go work, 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 work. He go hiotono gberi. Na make as me dey so, I no, even though Vera apologize, he no apologize. He apology no dey do me anything. Me, I don already forgive am. I don already forgive am. No be say I forgive am, say my boy Edo, amami egba you go. E no be like that. Right from the day wey he do me, I don forgive am. Because of my heart, I no dey fit dey keep person for heart, not talk of say my own sister. Ehen. No be me. Where your problem start from? That Ushi boy. That Ushi boy wey go borrow money for Lampo. They come collect motor for that boy hand. That boy come dey suffer. After 2 years for Vera for Europe, na that boy come find my number. He come see my last born because he know my last born. He come collect my last born number. He come say, "Mama, see wetin Vera do am o." He don go Aushi go do Vera something. Vera, na make me dey tell you so. For me, you remove my own, me and my family, we no get wetin we do you. People wey do you, wey you go meet. Now they name, they carry biro and paper. Make you dey write am. Your madam number one, Aushi boy number two, your children, before you come beg people for social media. My man, my man, papa, your own papa too, your own papa. Because me, I no be God. You carry lie, you put for your papa head. Now, yesterday, I no be this morning, I hear where you dey say, my papa name na Jambun. If papa, papa name na Osaze. You no talk say you no get papa, my sister, my sister. You no talk say you no get family. Eh? They don carry mama, mama go Nigeria. And now you remember her. Eba wejo warrior. So na my man, your block. Okay, okay, okay. My sister, pele, you don try. No be small thing. Mama, we relaxing, so after carry one after the other. That matter now, all time, all talk. Ma understand, because me, I never just talk since I just keep quiet, so may you talk to them a little bit. May una still talk. So, Vera still talk. Well, gbame sa one for now. Wa toye. So my people, make una power tap, power tap and share the video. Wa we a show a love. Wa te aka gan. Aka aka ya. Wa we a show a love. Wa la ho power tap. Say na my other phone I take dey watch na fit sense. Money wey una go still buy depression medicine this evening. Una use am buy gift na, at least una go still drink depression medicine this evening. Una use am buy gift, take gift. Ah! Ado ari update in one after the other about Benjamin and Bontrowe Vera. That's Vera Bontrowe. Ah, when I tell them, tell them. Now we dey sorry for the sorry, we dey sorry for them. Now I dey sorry for. Ma understand, I no need to sorry for Benjamin and Bontrowe. If I No, no be Benjamin. So make them enjoy. Make them enjoy. You know understand so. So guys, share this video. You know understand so. Who dey up here? Hello. You know understand so. Wala ho, wala ho, Simon, wala ho. Hey, hey, Mona Muto. When you come, you want to contribute. Enazike side were. Oyerea, Oyerea. Ewe, side we side obo pajeri no. Okay, Oye was Side of it. Mama, you mute your side. Avialele yereva. Mama wa dame ho. Wa ya ato. Mona not donate for Vera or Benjamin o, because the new logistic wey dem want to come out now, because they don dey plan out with Enogie. As Benjamin don reach out so, so he never do video now. The next video when Benjamin, we una for see am na donation grand. So make everybody stay atento. Italiano say stay atento. Make dem no go drop me na my friend platform I dey. Ogwo gbijuwa uwa sunwa. Eze. Dem no go drop me. Iya we no drop me, eh. Iya we no drop me. You know say children, as they take dey Eddie, if they want sell am, na they take dey there. Normal children, yeah. No, you know say children wey dey near view, eh? The heady one is 100,000 euro. 50-50 one and 50,000 euro. The one wey dey with Vera for us now, wey 25,000 euro nikin. Na make they never carry all those one. Okay. All the 100,000 euro no royal vieni ne ya hin ne ni. But when they Vera vi be can di Italy ogbe buari eke no di ari no be. Iya ye do deport Vera. Because according to the video wey Vera do yesterday, he say they don turn print, they never still give them their document. Na still white paper na still dey with them. And that white paper e dey risky. Na they take deport Benjamin so. Make Vera don kukuma don go another country. That one wey they talk say make they come carry am go Nigeria, go meet my ma, my ma, my ma, my ma for Nigeria. If they carry those children wey you born for Germany, go meet the one wey dey Nigeria, ogbe won pa ni ya agbo eze. Ogbe won. Yeah, I no know say mama, he no go know the location of my mama for Nigeria. He no go even know the location where my ma dey. He no go know. They will too beat you. Even the one wey you born for Germany, they go join the one wey dey Nigeria beat you, say you are a useless mother. Why you deport them come Nigeria? They no go take am lightly with you. I hear say when she dey do that video, I come dey look and say this girl correct so. Say make they come deport me, go meet my man. I say make You know why? You know why? Na the house when he give my man money take build, na him mind dey o. Na him mind dey. Ah, God oh. Sense good oh. Me, I beg, before una marry, make una marry woman wey get sense, I beg. E get why. Vera mind now be say Benjamin go come carry you enter that house. Vera, but you know say e no go gba now. Why you deceiving yourself? Jesus. Why? Ah, no na. No na. You know why people dey feel say Benjamin dey lie? Benjamin dey well for Bogo. Benjamin no lose guard. He go come look wetin he don achieve through Vera. He go come dey cry. Na Vera lose guard. Na Vera lose guard. Imagine money wey Vera go take train his children, give his children food. He use am take better life. And no be only that one. Benjamin have to amwe itaba re bai. Ete Benjamin only taba no nia. Eh. Ete Benjamin wey fraud or we taba. You know how many people wey, or you go with Benjamin dey collect their money. Benjamin wey yahoo yahoo now. So Benjamin wey yahoo yahoo. Ije o. E get one certain time wey e be say about $50,000. Is it not 4 years ago? The thing be one big problem. About 5 years ago, $50,000 wey with the person hammer. Benjamin Okpana Muigo, they come dey find Benjamin dey go. I no just say you know person wey dem dey call Benjamin. Na he dey talk say he no dey sell drug, he never get crime, he no thief, he no. Before government go come seize your document. My sister, apart from wetin Vera do, you know say Benjamin, na only Benjamin be full pikin wey Peter Iduna come get o. The girl wey dey Nigeria, Eshe Niyanya Gbalo, I no laugh am, God, she no well. God, I no laugh am. Na only Benjamin be the full pikin wey Peter Iduna come get. You think say if not all those Amweki matter wey papa no wan make Benjamin take rub am, if papa fit go there, go release or go stand for Benjamin. Na because of Amweki, and Benjamin go another country, go mue mue. Benjamin don go prison for another country 2, 3 months, 5 months, 6 months. Dem don tell German government say, Ore gbete se dia. Na all those one, dem gather everything join am. You see? Ore go mue mue odo. Oje Swiss, Oje Denmark. I'm not sure say you know who be Benjamin. I no know, sha o, because the way she just come take talk say he no do anything, no do okay, he no do anything. Why e come be say they come hold am for airport, deport am go back to Nigeria? Why? My sister, if Benjamin na person wey dey work, eh? Dem come say am say okay, make dem give am muta. We dey call am muta. Dem come say am say okay, since na 1 month, dem go give am punishment. After all, e go come work take pay. Benjamin might pay ta say 50 naira. Benjamin will be in here. Dem go say this one no get use for this our land. Country. E no get use. Make dem hear kukuma throw am. No be lie. And na swear o, Benjamin, he say document remain 4 months, abi 3 months, go Nigeria, wey you know say you no get passport. You know wetin he put? Na this him papa. He go say, "After all, my daddy is there." He just dey saga that man for nothing. That man no get hand for this matter, I swear. Na yesterday wey Vera dey explain the matter, na there I know say that man no get hand inside. He no get hand. Anybody wey go say Papa Benjamin tell dem make dem deport Benjamin, that person na fool, na goat. Because na Europe e dey o, Europe that person dey. If papa no fit tell dem make dem deport am, make dem no deport am. Adult man with three children? No na. No na. Some people no get sense. That kind thing. Some people no get sense. Say na him papa. Una go sleep. Una no get, no be Europe una dey. Yo, yo, hello. Hello, who is that? How you coming on? Eh? How you coming on? Happy Mother Day. You alright? No be me get platform. Do you have anything to say? How you coming on? You alright? Happy Mother's Day. Ya ta mi ju ewu do. When is it? You no get mama wey you go go wish happy Mother Day. I just tire. When is it? Egbe wa wo me. Oh, happy Mother's Day. Mama mi ju happy Mother's Day. So, as I was saying, Okpia, mona dey marry well, mona dey look woman before na marry. No be all woman wey una just see say e just get beauty. You know, beauty without sense, beauty without brain. Na im Vera get, because Vera no just get sense at all. If to say Vera get sense, na im children, na im suppose to invest the money wey invest for this guy. Wetin cause quarrel wey between me and Vera? No be children matter. Take care of your children, every quarrel. We no dey hold Vera. We no get wetin we do Vera. Hi God. Ka o riri we, o si okwo o. Èmi ọbẹ̀ rẹ̀ ọ̀nà sí okwo. And the money wey invest on this guy now, the guy go take reach for Nigeria, go carry another woman, begin dey marry another woman. All your money go go. But if na your children, na you spend that money for, Their life go dey better than the one wey dem dey now. My sister, no be now Benjamin wan, Benjamin get wife and pikin for house. Iya. No be now he dey carry. If he carry side chick, he ga carry. Yeah, momo. Benjamin's son should be like 12 years. Benjamin momo. Benjamin's son should be 12 to 13. He don get pikin before he enter Europe. So, no be that. Jesus. Jesus. Ew. God forbid o. Some women, yeah, say dem make sense. Yeah, one more dey go. Instead of you to get money for your children, you get five boys. Children wey pikin, children wey people dey look for, you get five. So if you to send them go school, use all your money wey you see for here, take give them better life. Ozuo. Some people no just get one single sense. If you no fit put them for school, vinya yin winner. Rent house for them, make them dey eat better food so that they will focus on work. Yeah. For where? Ona agba oge Benjamin. Vera, mama, mama, ó ti lọ. You man know say mama, no, mama, mama, mama is gonna. Ó ti lọ. Ó ti lọ. Well, Mona advise am make he carry children, make he run comot for Germany o, because I no wan hear say, My sister, the story suppose say I do better thing as I dey here so. My house very big. Yeah, if he carry children, he go come stay here first. Before he go. My house is very big. Then if na person wey do well, why you no go carry your children come my house? No be lie. Why you no go come? You go come, then I will come show you how you will take get your. I no go even let you go camp. You see? I will show you for you go there as for here. We'll give you lawyer. You go get your paper. You see? Italy now. Italy need children. I will put you through. My husband dey work for immigration. We'll put you through. Ayote, you know how many Nigeria people wey be say where my husband dey work for immigration and my husband dey put them through their paper. E get one boy that day na wine come take thank my husband. He say his wife, they give his wife 5 years. You see, they say Italy don good though. Things don change well well for Italy. They don dey pay. They don dey do things. I for put am through. But now fear no go let me carry Vera with children enter house again. Make come video your ass, your food, your shit, anything wey you dey go. You go come dey keep am. Vera be like who don first mad before, advance of every. You no see that day when I go take care of Sarah. Other many say quarrel, quarrel happen. When I dey Sarah house, I dey naked for up because we be girls, we be woman, woman. Yes. That summer time, we ban one. Sarah go ban one, follow parlor, me go ban one come. Our children go dey look us. Upon the fight, you see say e come carry my video come out. Vera, e no video you, e no record you, e no do anything. Na so e suppose to be. If na Vera house I go, e go neck, e go video my nakedness. E go do am. I no trust Vera for anything. She too get strong mind. Person wey fit do get strong mind for your own children, wey you carry that toto wey you take dey born the children, e no dey pain her. No. If to say dey pain her, you fit get strong mind for your own children. God forbid o. My sister, may I tell you the way Vera take born him pikin for seven. May I tell you where Vera born him first son for 17 years. May I tell you wetin happen. Wey Vera, 'cause my Vera get belle wey my mama late. My mama go 2 months, na Vera born. Na me come be their mama. So as we come come Benin, we come carry am follow body come Benin because Edioma wey give am belle dey Okada. I come say, "Okay, make we carry am. If you don born for Benin, after 3 months, your husband will come carry am." Na our place, e come dey for Benin. In the morning, Sarah say, Vera dey do nyash like this. E dey do. Na Sarah call me say, "Sister, okpene Vera ke hia yo hia, okay no, okay o." Say, Vera, wo we, sister, any rock, but Vera, we are Biena. This girl get strong mind o. Vera, na boy you wan born, so Vera say no. So one time go say. After he don do that, if you wan catch am, you go come laugh that he cockroach and monkey laugh wey he dey laugh. He come wan make e deceive, na Vera. Na so we take run, the woman wey, one Urhobo woman wey dey there. We come run carry am go where dem dey born, one Igbe woman. She dey, na Urhobo woman. As we all dey reach there, never reach 5 minutes. E Vera tuo mo yo tone. Oh, tue, tue. E Vera. Otue yo tone. If you see pikin, pikin na, megi mi ovie Vera. Udu na asi me. Ije, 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 ije. Megi mi ovie Vera, Vera. But mo na lalaja. 'Cause I get me, me bi me. But mo na lalaja. Me na get Vera, ije, ije. E Vera. If not be me, eh, you see that Yoruba man, Vera for born reach eight children. Eh? Na wow. After Vera come born that one, he come born second pikin. Or he be a second day. That one your day 2 months. Vera say he get belle. Na Vera egege. Egege ya mo yi. Ina we. As he don born second son, Rotimi. Oma ese 2 months, ekore month plus ine. Ina we gege. Yawe. Vera ki. Ina Vera Vera ki. Eh? Ọlọ́wẹ̀ ọmọ. Ayo ma egba be, ayo ye mo fi the bottle. Ubi Rotimi. Owe wa be re gege. Iro ya le. Suppose no be strong hand when I carry follow Vera. Vera for born reach 10 for that man. Make she come tell me say na lie. Because she dey born. The children take sing, onye ya wa lele gbe pie, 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 pie. Eh? Suppose we give her a chance, eh? Ave no ga are seta seta ni na vio were gbe ni dete ni waro ni ga icheku, iseku, iseku. Jesus. Eh? Iwe tari kwe ni were gbe, wa ya gwali jove ne gbe oko enu wa lo dore. Ew, wa ya gwali jove enu wa lo do. People go dey say he born five children. Vera for born reach 8, 10. They all born no wegbe. Up, yes, 8, 10. When he wan born he third pikin, you understand? That time she don dey okada, come go greet her. Me with Vera just dey outside. Vera dey, before Vera born, Vera go wash cloth, all the pepper soup you talk. Vera the pepper soup ni ya eri ya biene. Uma Vera be ne ko ewe gbese. O iwa ge we e ko fin ye ne. O e ko wi ai ga ge go o arrange ze no fo ave boga. Unwe hu hu omo so tone. No be lie, no be say I just dey talk o. Very strong woman. Very strong. Pikin head, e dey near Akpiko. Pikin head dey near Akpiko. Okay, e dey for we. Ohu omo, e panty, e Vera ge ya da Akpiko du hu omo ji nege karakwa. Before you know, Vera go just follow, go say, "Sister Ide o, iri ogwe, iyamala wa no kwa." And the hospital na bia o. No be hospital she for dey born. Na house. Vera ma bi bi ero paro o wa na wa bieli yan. O wa lezie ke wa ya bieli yan wa tu e yo to. But God, you bless her for that one o. God, you bless her because me, she get luck, na very God, you bless her for that one. All his children and now I can look for her, look so no be Vera o. Me now, omo the first pikin me ka bie. 2 weeks igbe we coma. You see, some people dey get that luck o. Some people dey get that luck o. After he bie with operation, me specialist, 2 weeks igba gbe we coma. Between life and death, aga woli me diagmo. Beg eh. But ogi yen, o iwa le pepper soup no gbusi ke. O igbusi ne. Eme ige yan, o iwa joma. Vera ni. Then wa nona la we boy, my sister, obviously 15 or 20. Ari ko ne Jenny. Wa no. Ari ko ne Jenny. You know? Omo moro egbe. Omo mo wa no. Ado ama, ebi ro, file, o wa de abie. Utane. My sister. Utane, e logo, e logo. Me. So, o mi ne na ni me bie na. Egbi me be gboda fi me ga. Mi ama for good 4 months. Hospital me wa dia. They say Italy, oyibo no dey give person medicine if they get belle. Now they register and dance. Anytime wey this woman your get belle, as e dey come and start to dey treat her. Okay. No be lie o. Ogi men no ra se me wa tu lo, i wa tu ase se 4 months or 3 months. Oh, mi aye bie. I wa mu pa golo le le gbe. The me gi amo mi me ne kere. Abo mi me ni ke, "Mommy, we should go and bring your other for me na wa mu pure water bag ne." Well, I carry your pure water bag for nobody. If you know where, "Mommy, do you need your pure water bag?" Awa mu e. Awa na wa tu la se. Wa wa e so smell e, is a b, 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 b. Oda for wo ki abiomo no ruwe kuwe fua, fua. Me pa kon mo we. Ya, o, iwe ebe si na aga iro. Aga ni we ya pa kon, ya pa kon igbe 2 hours ekiri na pa kon ni ya bi. 2 hours. Eri me wa we o. Ugbe so se ya to po me be zie mi ye o no ladi. O ka ma me wi nwe ye rugwe ya o ni gwole ya ladi. O ye na mi we ni eri ruwe ho re. E na mi block e ho me wa. Eri me wa je, eri me wa je ge na e wa no. O. So, o. Ọmọ náà kí bí ẹ̀rẹ̀ rẹ̀ ní ọ̀gá ẹ̀gbìn yẹn bí yẹn tú àṣẹ. Ọ̀sán bọ̀ àbí ẹ̀fà nẹ̀ ya ẹ̀ nẹ̀ ẹ̀ kó ẹ̀wẹ̀ bọ̀. Ma no wa biele iye feel pain. Where be we are, ma, where be we, you know, they no dey feel am. You fit born reach 15 now. You no dey feel am now. And na those kind women, they no dey value children. No. You see the one wey suffer put, give you go ma. Because they no receive any pain. No pain. That is just the truth. Yes, no pain. Yes. Like if me get belle now, 4 months, eh? If na summer time, go dey roll for ground. If me wa, iwa roll, iwa so. I say for this my last born, my second to the last born. Latest update where sister we wa uwe na mi we me ka bi ede. Iwa ti, lucky o, iwu na we sister we na kun na. Black PC, umi ato gbu e. Make you let her talk. No be me and her dey talk for here. Eh? Eze yi. Ebi ya wa wo me o, abo Sunday. Oh, maybe let her talk. Oto me no be we sister we wa we na me we me ka bi ede. Me na we mi na yi. I go get belle, I go dey cry. Iwa ha ya fear. Hello, it's Uwaya o. Hey, Mommy Happy Mother's Day to you all. I wish you the same. I wish you the same. Thank you. Sister Esther Utane o. Iya no biela hweke hweke iya. Iya yo mo gbe saga fe. Okay. Whether I say no, I say your work mu e na mo si ni. Hey. Ọmọ kí a tọ́ màá ẹnu amọ́ mi wẹ́ pẹ̀pẹ̀pẹ̀, obi amú ewu obi ọmọ abẹ́ ẹsẹ̀ fẹ́, ama ẹgbẹ́ nu gbẹ̀gbẹ́. Usena ya ẹsẹ̀ ja e ha bien, ari e tashi gwalo ehia. Ari e tashi. Ugbe wo pa ke. Ya ibiela hweke hweke, ọkpa ma je 12, 15 years ya din ọkpa. Ọ si ale gbe na mu ya. Ọ si e. Anytime ni aya we kia, ọkọ ni a kia gbera kene kia ya wa la o. Ọkọ ni a gia da kia wa la o. No bi bi ọgọ ke imi o, o, ve mi o, kia ve bi o, kwon mi, kwon mi, kwon mi o, tu lase, tu lase, tu lase. O ma ye wi e gbe zaga, e o. E ye wi e gbe zaga. Ari e ba he ve na he. Ari ke do mi akon ya wo wo nu ve ne. No ya ri e, hu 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 ha. Ona no, e, ona no. Amazing. Oh. Amazing, ni ma. Ise o, ise. No. Na wa. Other women wey still dey here now wey dey listen so, the more if you get children, make I tell una the truth. You get children, you get money, you get husband, or you get boyfriend. You see these three people, if the man, even if na the children papa or not be the children papa, spend your money for your children. Make the man go work. Na the man supposed to spend the money for you and your children. No be you go dey spend your money for one man. Because that man, if you don spend am for am finish, he go use your money to go marry another woman, bullshit you through away. Exactly. Now. But your children, when you spend your money for, they go remember their mother. Say, "Oh, my mother, oh, my sweet mother. My mother sacrificed for me. My mother did this for me." Okay, what will Vera children now say to Vera now? Pia ya fia wo la Nigeria ra deport ya di. Uma wa sa ya wa ye kobo kobo. Unless o ka do ni ya be ti o ni ti o ne. O yin ya be ti o he. O fure ve ro ru da gbo ti o wa. Agbo ti agbe ti o wi yen na agbe ti o. Agbo ti o ma no ti o. Which one? Wetin this one dey write? Say, "Madam, you no dey give your husband money." I no dey give my husband money. My husband dey work. Me, I no fit marry liability man. I no go fit try am. My husband dey work. He dey give me, I dey give am, but I dey give wisely. He too dey give wisely. He get him own account. Me, I get my own. Me, I want make my money big pass. He want make my own big. So he dey work. Me, I dey work. We dey save our money. Say I don carry all the money wey go dey my account give my ogun gbokpia ni. Man wey even love you. Even man wey go, Mama, mama, no pon we kia, mama, ye be ka. Even man wey really love you, he no go gree make you give am all your money o. No, no, you no go. If man truly love you, he go dey give you. He want to see you progress. He want to see my wife. Want you. Yes, he want to see you make you dey shine. Now those bad one, dem go want collect everything wey dey your hands. You know say you no go see it shine again. Na bad man dey do that thing. Na bad man, wicked man, na dey do that thing. Evil, evil. Go just dey pack all the money. Your go there, go dey treat you. Yeah, from one trick to another. Go dey say, yeah, na so this one, na so that one, na so that one. I'm here go pan, ya dey satisfied. I walk back to alave, alave, alave. Avo beni gbesi. Okpia dan. God forbid o. He got ya gbe love ya. He like me, you just see money for my hand. You say make I give you. That love go just spoil. Everybody go do you. Ah, I never see something. Man wey dey ask you for all your money, dey tell me you give am. He no love you, go leave you, go use your money for another woman. Exactly. 100%. No love you. He no love you. No, una no try am, women, no, I beg. They think say na only women be gold digger. Men are still gold digger. No, no, no. Yes, na. If you know say you be mugu, dey pack all the money. Men are gold digger. Some men. You dey pack all the money dey give her. You go know say you no get sense. He go use you finish, he go dump you. Go use your money for your own fellow woman. Your eye go open. Yeah. You see the one wey you no dey give, wey you know say you get, e no go gree come, e go dey fear to lose you. Say, "Ah, this woman owe money o." E go know say e dey your pocket, e go know say you dey well. E no dey go anywhere, e go dey there. That is just life, truth about life. Yeah. Now you know, go dey talk sense, I dey give your husband money, make you carry all your money give. Now you know, Express go leave you. Express go leave you. Okay, yeah, may listen now. Now you know, now you know. Person give me ice cream money, me still give her ice cream money. Na so now. Say I can't give her money wey go take, wey go better my life, or wey go dey my account. Make e dey there, me I dey look at ya yan yan eva. Yeah, we are yan yan eva. Na so e be o. Eri ọ̀nà. Èmi ò mẹ. Nǹkan náà o. Ah. Àlọ́ lẹ̀ ya ìwà fi hàn ọ̀sẹ̀ náà. EJ, 2026, God forbid o. No lose guard o. Man wey wan make you dey shine. You no go fit dey collect everything wey you know say e dey your hand. No. You no go dey bring complain, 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 complain. Who no Man wey love you, man wey love you, if you dey give am money, if money don finish, na there you know whether he love you, he go run leave you. You go feel say he still dey. You no wan give am, e go because of that one run. Ah, God forbid o. You go say he still dey, he still dey. He no go believe you one day. Say you no get. Even if that person dey kpai, you no go believe o. That how wey you take dey do, because you don already start am like that. Yeah, na that how you go take dey look. Na that how. Na that. You say Esther, you say Esther swear say you never give your husband. Why o swear? You no dey here when I dey talk. If say they give, then they exchange am. You We dey exchange give, but not be big one. Yeah, my husband no, you come ask me now say, give me 2,000, 3,000. Ya na mi o. Ya double, ame gbigo ni ya account me. Yeah. Even me. You don ever see any woman wey dey with man go say you never support that man before? I just tire. You don hear am before? You dey give, the man still dey give. You no dey buy your husband present. Your husband no dey buy you present. Those ones different. There is difference between you gather your children money, you carry give man than say you buy present. No be present you dey talk. The money like that, you dey save money for your children. The man go your through you, you carry all of the give am. You dey craze. You see that year when Efe he come tell Vera, make Vera dey take care of his children. Benjamin come say make Vera choose between him and his children. If he still dey with Vera, Vera no go send his children money. If Vera no say he wan send his children money, make he go, he wan comot. If Vera now choose Benjamin over his children. Okay, me ma ka ta, me ka ta na. I ka ta the platform pa ni ga ye no wie na we, o be no bi aje. O si ene mi na no be sunu na, o ma be mi rescue because that's a whole mad money. Who Oh, e ma o. Oh, he say Vera no fit dey carry for his children money go dey feed the one wey dey house. Now still tell Vera say, okay, Vera. Oh. Now tell Vera say, Vera, dem no dey pay you. Make you dey pay. Ubaga enia, we me ta o, me me ho enia, me ka ta ne agbo ya koli wu wobo, wobo, wobo. Me ka ta ne ina we, you know what play wana hina. You understand? Me na even tell me Vera. If you want it, me as I dey so, bia we di Mary go ni bi me. Make a bo wa ni bi me, bia ni ama e bi bia ni. Ama e bi bia ni. God forbid. Ka wu ka won mo, me ka wa ta ne na we, e give me we ala ari e gie. Uwe go ya da no, ya da gwa video. Yes now. Me na ita me Vera ya asa nu we. O we ya ya three something ya na we three ebu we ri ni we. Okay. O we Benjamin we ya. Do you know that the Vera wey ya call him for sometimes? Eh? Vera, that number wey Vera take dey call his children, if you don call his children, go keep am. If Benjamin no say Vera call his children, Vera is in trouble. Mata, ọkpọ mi nia, ọkpọ mi nia. Then, if he call his children with that number, if his children call am again, no go go. Children go come call me say, ah, mommy, we dey call auntie, we dey call my mommy, no dey go again. Yeah, he call her anywhere. He assure, if you where we are calling, where nobody here, he ne. You know, nobody wey ya call if you go where you for. Ni me, ya bi pe so dana ni me he dana, e ko ni ma to si. E Benjamin, e ma mi emi. E Benjamin, a fi so no gbe mi. E ba ke sunu. Ime 10 years, me can experience saving now. One of my auntie, ve he ni, may his soul rest in perfect peace. O bie va, o bie na. Emi gi sunu egbe ma ire, where na do fish am. I'm talking about now, maybe I'm 12 years, 42 years, by the grace of God. Ime ye jero ede no pe ani hu e mo ya surprise we ya. Iye here ve he ni iye yere. Ije ni yare. Ai wa he he oho no gwa ede yo to. Ohu, omo mo ye here no pa no we se omo mo we ye here, owa ma e. Owa ma gbo ya solo yo solo ro na we ya. Abi je kana mari e ba isi. Owi ye de wa me ni ta. Ma, madam. Owi ye de o ni e ya hu e, e ne gi e ni re o, ya re ba o, na to ebe na ya hia e wa mo e, o hu are mo e, mo chari na we ya. A me gbe de je, ma gbe gbe mi o pia na. Okay. Eri ọkpa na gwa ya le, ma ki mi o, no dion, ere ni dion ni e ka biele na. Eni o ki do de ba ma mu 60 ma yo to. Can you imagine? Why is na? E mo do one ne na ha na, e mo gbe se 20 years ne ya ike do gwale. O de a de, e ma ke do gunya gwa e, igwe nya na do ha de. But e ma na hi hu ve deri na, e na do a donate, we na donate. E ma me na tena we no. Ina ha mo vi e na we na gwi na we ke kine rado. Na we ni me tana ni a, by then, we me kwe gba bu pe ha. Ne here omo mo ga ku jwe wo, bo na we ke kine rado mi ni gba. E ya na iga imi ame. Ana do we support ya na ya mu e yo to. So, no. Yeso ne ke dan gbe. Yeso ne ke dan gbe. Mommy, mo na no vex o. For me, No man wey no ready to use woman. Depends on the woman wey you jam. God bless you, my sister. No, if you see all men, abokpaya ruwe, abokpaya finya hon. Iya ga ige go kwori ma kweni ya. They go withdraw for their bad intention. Iya withdraw. Emi okpia no ma ono ri ogo kwo bage. Emi okpia no ma ono yo kwo hioto no gbebi. But ogwe ta go ma no de gwiro ihe. Ago ma no. Ihe ga please when you ya pepe wa ne ti no di o ma we. Ero obo pa mu egbo ma mi. When you not tabegeni. Awe Benjamin J school. Benjamin is a fine boy. Bia ya a fine boy already bia yi me kpo. Bia ya Benjamin J school. Benjamin is a fine boy. Omo na ki we mi bi we. Who call me we the Benjamin we Benjamin kere ori SIM card ori hi. God forbid. God forbid. Diana, my man, my man, my man, you no go see my man forever, forever again. Oh. Vera, come, make you come Italy. Oh. If you think say you want deport yourself, address where Benjamin dey, you no go even fit locate am. So you no you waste your time. Say you dey deport yourself. Okay, this say Benjamin, Benjamin no get wife and pikin for house. Where Benjamin go house, no be wife, he go marry where? Go open his house. Eh? Okay. But you know one thing, my sister, when he measure, I dey talk things the way e be. Na make Vera no like me. Papa Benjamin don first tell Benjamin say he know say Benjamin no go marry Vera. Benjamin get wife for house. Na Benjamin with him, na Benjamin wife. Na even with him mama go sell garri wey dem take give Benjamin money make take enter Libya road. Wey Vera come from there carry am. You understand? And that woman, their plan say Benjamin enter house, he go come carry am with him pikin. Okay, now, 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 the wife even dey vex. Na two women dey vex for Benjamin now. Even the wife now dey vex for Benjamin. You understand? Benjamin go house now. Benjamin, his wife know say Benjamin no go fit carry am come Europe. Tony dey go any anti-pote, any other total your house don dey everything. Abi o, abi o, make dem come finish am. Make dem come finish am. Do you understand, my sister? Benjamin, that one go still happy make dem deport am because he no go fit carry am come Europe. No be lie. My sister, wetin happen to Benjamin so, eh? Or when no way, Sibo Obafi, Owa kemwe se ye kpo ahia. Owa. When it na. He wife now. He wife call, you know, see say Benjamin. Dem let am first enter Dutchland. You know, the, you know, wey make e eye reach am, make e know say power dey pass power. You know, dem make fear wey dey pay. His wife now, that one go dey happy after all. You see that way Vera dey talk, "I go Nigeria, go do business." Na house wey Benjamin build, then you put house. You are a failure. You man know say you are a failure. Ani ya ya sang gbefo. I pray make Benjamin. They say Benjamin just dey beat am for Germany. You no talk of Nigeria. My sister, I say the street where Benjamin dey for Nigeria, Vera no go know am. Una mark this thing down. Ah. I pray make Vera know the street where Benjamin dey. I pray make Vera know am. Una don see am when dem dey ask am yesterday say, "You don call your wife children?" He say, "Na be who born children go take care of children." I no hear wetin Benjamin talk yesterday. And when na who born children go take care of children, na wetin Benjamin talk yesterday. Benjamin. The hand take put himself for one chance. You wan pray, no make e now really understand you. Okpia na we he we etie tie hon. Iya we take okwo ni serious. Eni okwo we ji ona we he okpia de le ti hon. Iya we take okpia ni so anything no you can ya ya gi we ya we ya mi e mi ke no so ji. Yes. No. Okay. Oga wa we ni se me bo ni a odo o yin ti won ya fe fe fe. Ọtún wẹ́n no he je me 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 no worry me so ọtún wọn no pia na ya yo na ya ga ga àwọn ẹwẹ́ agbègbè àwẹ̀. Ọmọ fà kú wẹ́n gbọ́n kí ẹ ti gbé pamọ́ gbé wẹ́, if I tell my brother you are in trouble. Yes. Ọwọ́ àfihàn yẹn ìwà ìmọ̀ ẹ̀mí no worry ya no kí bóyá pa. Huh? Yẹn ìwà ni ọtí yẹn no pia no dín ọrẹ yẹn gbẹ wẹrẹwẹrẹ. Dọ́mọ ọ ọ ọ àyíká gbú wẹ́ dọ́mọ no kàn kí gbìnà nú wẹ́. Dọ́mọ no kàn kí gbìnà nú wẹ́. Ose no bona tin ya sebere. Ya ri otin wa otin ya no dion re ya yo to ya gbe kwere kwere. Ai ga gbu we ko ede do no ga gi mudia no we. No man. Odo hin hin pa ni ya. Emi no heke mo wa o wa na wo emi no heke no wa ya na ko ta o vije me no vije me ma ke ni ri ma ke ni kede. O yi hin do ma no hin aseti we mu we na ho viju we. Do ma no hin aseti ri e o ho ho no we na he tu we. Ose na mo la dia social media because emi egbe itu. Do ma. Emi no sunu da me ve deri oni ve ri e teme ya fefefe. Ama wi yan wa na he ve wi yo bo betu ma pe ge. Ukpon wa no gbu koko no ru wa ni eti wa hia zon le ya. Uwo wa na wa uwe gbu we gbe. Uwo wa ti wa hia zon le ya. Ei, wa tota ya gani ne ya ga guakpa, ya ga guakpa. Be no eje nana, me ma trust Germany, we no eko vi ye no pa ri e wo we. Oh, this thing wey una dey talk so, eh? Mommy Esther, Vera no get 1 naira. Money wey dem pay last, so here ye Benjamin go wa, here ke deport Benjamin now. If I tell you say as Vera dey say, me show me 20 naira, but oya me go ya pa. Osano baga we ne, osano baga we. Maybe no nya do, obe ti odo ewe, omo to do to ta ba yen. Because no nya na bi ka ni, no nya do, no nya do, bo ere ne na. Ọmọ náà tó tó ta kì í yẹn, no nya do, bo ere. Miro pa ewu yan. Eti won ijo mo ya fefefe ga swe swe money. Because he say, oh, Miro pa ewu yan. To be here in Nigeria, when I quick kuma vie ne money, do, you get something, ni agwe ko kemi ya. Ni e pa no ya. Oga ya go ni, oga ya go ko no ro wa si, mi ni ja mi yen lo lo a o wa. We me na du ere, we me na du ere, we bo ma. You understand them in time. Oni ga ya mi he gbe no a o fo. Oni obi esan, oda fo obi esan, se nyere na ta me, we ye me mo na mo ebo gbe. Obi Mama, ye mo ku obo wa. My lady, my lady, e pa po obi esan. We wa odo ma. We hia unu we ya jo dore. Oho ni only guy bi je. Iya wo ke we jo nu we re. Ogi se wa do fie mi ya we ri e. We ma we no nya pon ki pon e bi ri. Ge bon wo kan e bi ri e ga ri o wa. Yes na. Because only way ge ebe no be re na ni omo 5 years time ye give me o. E give me o. Me no ro wa ni ni ayen ve don he we. Mi na hi yo we lo ho e betray ya ma. O se no na ve hendi ve ri ana. Ehe, o ma gi we we mo gbe ju we ye, una gele sisi, una jijare, una ya sisi. We hi we ni a, we hi wo hi oni, we hi mo ho ve yo mo ho ve re. Ama we ne na gbe na ga vie. E Nigeria na emi ya fe fe ji. Ije la ni se ke receive a call now. Okay. And Benjamin okpa, Vera okpa bi Benjamin be Deutschland o. Vera ya kpa bi ko, ve de gbe bi okpa bi omo ko. E Benjamin wa me money bu be Deutschland. Vera okpa bi ne. Ma we no bo no nya ga no nya mi ga ri ogwa. Oni oho no ro wa. Na. E ma ni puma you we, a ono ru we gbe ge we no nya we. Awo bia na we. E ma so are bo, e me ve ne rere tonse, tonse. Uvi a won wan no gu we gwan uriye. Uwe church emergency. E wo ya ga fia ovrevi na wo kono wa mu a sese. Vi me gi pon wo kono wi jobo ni ma ve mo ve. Ve city ni je na. Vi me gi pon wo. E ya na ge yi. Wa akaka ije ko edo. E ko e mu me ni ya pon mo ma no wu me se. Wu we. Eri ano, e ko e mo ma jo a. Nene church we na wi ya ve. Iga mu e dede, iga pon wo. Owe se. Owe no mie no ri bude ne, emi ga ye gbe kan gbe, owa ni owa se no. We a we no we a do bo kie ne ne, e platform ni ati e. We a we no ma no me rere no ma. We a we no we ri bude ni ya. Ibo shi na come down o. We a we no we ri bude ni ya. Iye ga ro vi we. Iye ga tie bo. No gele mi ekho no ma. No gele ya te ma ta, ekhe ma ta. Ya ga wa, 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 na ekita no bi opa. I said, yeah. Hey. One prank. So one. O ma me ga ruwe flat. O ma me ga ruwe flat, no lie. Oni ma te be believe. O pe no be me he he ho. Ona wetin ya mu yen na. Ona we besi ge luggage. Ona we ya. Just carry my bag. Keep dey inside. Ona wetin ya mu yen, you know. Anyi se bagbona. Anyi se. When you no say any man feel where Omaladian do fear, because when I say body Maladian do fear, e Benjamin ve me no ye gbe ko omo wane, o ve me go kere ne, so you no expect am make come dey cry. Like people wey dey, na people wey no say the mama no believe mommy because he and care wa so when ya so am fear. Ah, yeah, wa wa gba like kata. Yeah, wa omo me. Yeah, Ivan, a flat okpa. Okay. Yeah, Ivan wa gba la story. Ota na when he reach Qatar, people come dey tell am make he run. He come say, "Abeg, he no dey run." We talk am yesterday night. Ah, well, ni wa de ma so. Eve ni ibi agbon to gwa lo. But if you buy, oni ma mi don ma come out the venture, but no, you never get it. O wa ba bien. Ah, ya we oni di job. Awe wetin happen don happen, make I come dey cry. Benjamin really do mature. Yes, for that one. Wetin I thank God for am. Bless eh. Your man no hold no sim your hair gboke. Wetin I take like am be say, eh? You cry, you no cry, e don't really make any sense. At all. Behave mature, behave mature. Kwenu we vie we ga vie de kene boje. You put fire upon fuel. Ebo no dey believe on that emotional cry. They no dey like am. Ebo believe we have ya wo hemi no. If you cry, they will tell you say na you dey manipulate them. Yes. Now there they go for hard the punishment. When you are talk boldly, talk to them, talk to them. Yeah, answer, yeah, go what you say yo. Everything will be fine. You don't cry for a white people. If you cry for them, man, a black or way or man, vie hito ha. Ebo man is a Ebo, ebo ma, ebo, everywhere. Your appearance, your body language, your mouth, your eye, na dem dey look. Exactly. Your body language, the way you take dey talk, your eye. Even though you dey cry, dey shed blood, oyibo no dey look that one. You want you go sue the whole city. Now I tell my sister wey sit there, say, both all of una with the children, all black people wey dey there. Because all of una wey get resident for that city, all of una na dey sue so. Iya mate ga be sue iya ne. Iya mate. Only na I have here. Now we may not get arrested. May not arrest you, but they wedding me. Agwa me, e kwe mu me ata. 'Cause I say I agwa me. May not after everything, I don't tell my way ya. Yeah, we wrong time, ya mu me. Blah blah blah. Where ya? Matter na ha ya ye reze ya. Àwọn gbalegbe na, ime ya dunu sha ya. Ina wa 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 igwalezo. Igwalezo. Ima mo mi go ya so marriage. Ima mo mi go ya we marriage ama we. Eri eti ka ha gbe muritala. Eri ono. Ina wi ma mo mi go ya we marriage. Iwa ma no ha si me yo si me revo he. Ina we mi no su na su ne. Odion we na ya ti o ma azama. For 12 years. Agwanu doze nunu we. Ama mi eme ni doze nunu we. Ana iwo ke o ma kana ri na mi o wa daji. Ojo wa mi eme mi ote. Wa damage me no me ma ga kesi ni yeroto. When it's ana. Enu ta my lady eme ta. Di ma ga kesi ni yeroto. Osunu na sunu ne evi na gba yoto. Ayari eme ari ewedo. Ise mo sanu dazi na we. Eh? Ana ri eme do lati. Oh, ikpe ni me mi we de my sister. Eh, we de ma wa gwan ni e de ne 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 vera. Wa me brother we na re la hin. Ne na hi wi we na we he we. Eh, we. The next day, okay, marriage me na we. No la wo wo. Wo dio. No la ho. E da gbe ho ni na. E do okay marriage me, which is August 30. Yes, Eruka, yeah. Aya gwa me here. Yeah, we are going to this court we judge we. Since 2012, matter na ya sunu. Iya he we o heru we o ji ya wait. But iya ma mi eme. A resident me na show where he ignore the letter. Me no me pa Italy re me ma be ya cancel ta mo ko mu. Okay, because ina we Italy na we marriage Italy mi na na sunu na. O na sunu. What is na? So, I can love where you love where it. It don't say no no me. Iye na wo ke ya so awo gbalegbe because ihe aha wa. Iye we fi me mi. You understand? Iye na wa wa wa. Isu ama rokpa. Iye na we doctor ha mi me ve ni ni su ave police na wa wa wa. Ya ti do mo ni asu ni agbezo. Iye gu ya gwa gu ya gwa. Egbe na hi wo. Iye na do be ke ne ma taje. Wani tana. Yeah. E ma sọrọ eva ya kwe wan je ya ma mi judge. Ha ma mi no do ne ya gini. Ya me mani me kesi vi yeke. Na arrest ya wa gun ya re plus. E so gun ya gbe 1 year plus ne. Ya ma ti eze ni ni ya. Ama iwi me. Ina se ti do zenu nu ya na ri ho many taji. Wa gi no me we ha ya su ya na wi su o ma ropa. Area one, no, my sister. Iwa wa pani hasu. Se police ya he na we wo na wa ma me. E wo na wa ma me. We I don't lie, Germany, oh man. Kere kere na hi mi e Germany. Na hi be ya mi e ba e mete ne gbo ma ve no ma ni relocate le na. E wo ni ma na wa vi o we tore. O wa ma me, iseti, iseti. Ivi je ma, ivi tie ma, ivi cousin ma. Awa wa. Ina wa ma no, o ma da no heke na hu ye wo re. Ina ze nu ni, na do bo. E boy no ya testify. Vi bie ka vi ave boss ni mo bo ve ni. Iya na wo hu 3 years ago. Ina wo be he. Iya e we kesi na ye roto. O se no saloba na ri e yo dere. Ina we e high weakness hu vi mi aye gwa lo vi akwe no sa u no ma hu. Na wa se ni ani ka di okwa. De nu hia, de domo nu hia isu. Uwe You understand? Osalobo ebe no ya fian gbo ya ofu. Ogwe he, oh, sisi. Ogwe ru de marriage iho rere no ze ni ya make na he ni oga oga si ebo lege lege. Ewo ne ewo no ma hu na hu jo ma. Ave gbo ave gbo mo na mo no nya bo a. Ato ga tie lo nya ba o me me. Iho ni e wa ni e wa wa mu ne. A wrong people dey advice ne no wa wa mu iho ni wa. Iho ni e wa ri de ministry nya, ye ri de duplex nya ne. Ye ri de many many things nya iho ni. Ena ko we wa zo mo bon wa gu me ka je je mi. Area no my sister we. Ye ni se mi ahe. E me na we gbe gbe extra 2 weeks na we ni ve relax ne here you know. Me ki kebe se je mi. A fi lo me ye kwa wo wa. Ere a ki be mi ese. A temptation. A fi lo me ye kwa wo wa. Emi ya no ho ya mo gbo kwa ni me na wa gbo mo se 9 years, 10 years. A he me mi he mi omo ya kwa. Gbodo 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 a hi ve we na ya we ha. Iya wa call me. Mo ha mi ya na ya fi le mi kwa o hi hi di tali. Ena wo ni e me. Dege ni ya ki wa ya we September na wa be ya we June, July, August, September. Ena wo ma be ya. Ya itoge. Ya na wa ri letter ya na ri re. But a hi do he letter lawyer na we with a letter na ya hi pay dearly. Ina we aro pa total wa conclude you. They will give me money. No money, leave money aside. Igo na efe na dova vagbona. You understand? Ibe gwe mama me ya fefe ve gwa. Go do gwa gwe ma ya gwa ve gwe my father in the Lord ve gwa ve ya. Or when he leave them, leave the money. Iwa me letter ni awa ya sunya because September ni meru we ha. And then I'm with me August 30. And I'm me phone. And I do the phone me November vi me ladza November 12. Wa hi ya tie me he bi ma wu wa hi ya gwa he. Me ma te wini ya ne bi ba. Wini ya ne my sister. But I me na he we. Enu e we ni o ma se Osalobo a bless you we. You understand? Ina he we ima lele. Ge ave mi orere. Eti me that furniture wa me ke travel. E mi ate ta ve ge ni e una ave re. Me ga beg we wardrobe new phone mi we ya. E ya fe fe fe. Ke na ma fi si e mi ya fe fe fe. Iya na fi ave po ave you ma he mi ya. You understand? Nothing. A glove ya no ro wa ya se no ro du ku ya na vie ya. We ya get to talk na a small small bob bin a hit of your lele. So yeah, they will give you money. Which kind money? Uwe wa de le mi ve ge ni. Yes. Ukpo evi ya o ekpo no mo he ya so school o. Evi ya o ya na vie ya. Ovi But mama e mani gba ogu wa, e mani gba ogu wa dwe na na. Yeah, mi ya hi ho he mi ni sunu na, you understand? Ya mi ya hi ho he mi ni sunu. Okay, gbe ya fi we oseti ne ugu de. Yeah. Ya hi ho he mi ni sunu. Understand. Yeah, ya hi ho he mi ni sunu na ya na ga gwale e we ni ya do ya vie mo. When it kana. We because mo all la primary one. O we se mo aye Germany. Ah, if you mo lele gbe o. Anywhere I go, I take my children. Eri ono, eri ono. Even we lele gbe, you know. Iya na we sisi ya rodo. O suppose ni aswen school. 3 months we ya iya ma ya ye school. Net ke the case ya roto ni. Iya na wo ke ni we do je school. Even na ke ya remain la dia ya ga je. Iya na we ya te do viomo. Yosi ma je o degbe ve do te so ne ne mo e Germany te e Italy te gi ya na aswen school. Oji ya do zenge vie me vie mi kwa wo wa ha ha di me hi la dia me ga ire hi mi wa la. My sister, obere we ona no say ene na man na avio mo no ma. For example, the two we so we we no ma be Germany we get the opportunity view money. Oni wa agoyo gore ya iwa ho ne ho la pare oso agoyo gore no ivo vo la pare. Even ni manage man udu no gbe udu gbegere me ni azo e. Mana pa me ma di na ya ro ne a cheste he. You know? Iya ki ke kie de no wa so sha. Agi te gyo ni ga de be oga patapata ma ni gbunu jo. Onu ma na ukpo gba bi je me. Eni na iha wi na filo me ye kwa bo kwa vie mi. Wo ya na lo na ofre me o kwa ya na vie mi ya ladian. Ni a ga te ni a do vie mu. A wo ga pátápátá hi wa surface. A fi ran baba na wa mu e sa ge na so a pe kwa bi we. Ọ yi hospital re after 1 week. Ọ na wa gbin be o wi yen ki san yen ma ni ki win win na na. Wọ́n ní tana. Ero ya pa na were gbe do mu ove ejo. Ove ni a mu No so aba hoho esagion ya asa. You know, ove ni a were gbe do mu jo. Ma do va ni ve November. Ma hire ya hu yo wa we ya fefefe ni ro pa hiro. Na share mo na double tap. Ana ibe do a ile yo lere we na hia hia e ve ya fefefe. Oni na ve appointment ni ma we February ni ma ya ve do mi egbo ni ma gwan. Ena wa la ro. Agbekpo, agbekpo, ekpo, aso ekpo, yibi eka kun. Ina ma kike se ma ve February, ahwe emi avo baba mu e. Eri ono. Hi, ama hi etin. Awo we ore owisi mi egbe. Ama na ibe pa kari owa. Ai kedo mi emi ana de. Obi agute na yakana, it's good to be good. Na so. So, no. We ene na ya no Osalobua wu ni me, me ye do agwe zo we kan ya su, ya Ah, wa Osalobua. Osalobua wu hu we gbi na nu ene. That means, u we gbosa yese. We are gbi na ne gbo we gbosa yese. Exactly. Huh? Na wa vi ene na ya fefefe. Ya we hi, ya mi na we hi. Tu dono fote hi, you are very strong, ma. Yes. Evo na we ri ma we ji ma. O dere. Evo ne ra bi jwe kana zaboga de. Si ya he na se mi ya no sa. Ama mu fa mi eri. Na so, my sister.